Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi al-mutahhirin, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi an-nar. Al-hadis atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fadilatul Muhtaram Tuan Imam, yaitu sahabat saya Ustaz Muhammad Hanif, Tuan Bilal, Sahafid, barisan IGK Masjid Al-Mujahidin, hadirin muslimin muslimat, para masyayikh, guru-guru saya, sahabat-sahabat saya, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiada kalimat yang paling sesuai kita ucapkan di malam yang mulia ini melainkan bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Tatkala orang lain belum sempat sujud dan menunaikan salat maghrib, alhamdulillah, walaupun ibadah tuan-tuan dengan saya tidak sebagaimana ibadah orang lain, kemungkinan dari sudut tempat hebatnya di Mekah dan Madinah, tetapi yang pasti malam ini kita sudah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat yang besar dan kita sudah menyelesaikan kewajiban yang cukup indah ini, di mana kita maklum bahwa ramai lagi orang-orang di luar sana walaupun namanya adalah sama sebagai manusia, tetapi ada yang muslim, ada yang tidak muslim. Oleh karenanya bersyukur kehadirat Allah, dengan takdir Allah kita dipilih sebagai muslim yang baik. Dan kita maklum dalam konteks Al-Quran, manusia yang selamat dan akan diselamatkan oleh Allah hanya orang muslim. Dan kita tahu bahwa dalam konteks ayat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, saya tidak cipta jin dan manusia melainkan menyembah kepada saya, kata Allah. Kufur. Kalau orang yang barangkali mereka berbeza dari sudut akidahnya, sama ada Yahudi atau Kristen atau kepercayaan lain, tentu dia adalah orang yang mereka akan diumbar oleh Allah ke dalam api neraka Allah. Kita berbicara ini bukan disebabkan fanatisme kepercayaan, tidak, tetapi konteks Al-Quran adalah cukup jelas bahwa inna dina indallahil Islam, dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, anak-anaknya, kedua ibu bapanya dipilih oleh Allah menjadi insan yang bersyahadat, dan ini adalah nikmat paling besar. Sesehat apapun manusia akan terserempak dan akan bertembung dengan al-maut, dengan kematian. Sehebat apapun jawatan manusia di dunia, belas-belas kali akan di-stop oleh Allah dengan istilah al-maut, dengan kematian. Kalaupun manusia dibagi kesenangan, ketenangan, anak yang ramai, rumah yang baik, tetap akan di-stop dengan al-maut, dengan kematian. Sehebat apapun pujian manusia akan di-stop oleh Allah. Pujian itu sebab apa? Dia akan diakhiri dengan al-maut, dengan kematian. Ramai orang-orang yang hebat, mereka sekarang sudah berhadapan dengan soal siasat di alam barzakh. Ramai para perjalanan para rasul dan para anbiya, semuanya sudah berlalu. Tetapi confirm bahwa apabila hidup mereka adalah orang-orang ahli la ilaha illallah, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun, mereka tidak perlu gemetar dan tidak perlu takut. Sebab apa? Segalanya dapat perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati Allah, sebelum memulakan majlis malam ini, sebagaimana biasa, saya suka berdoa bersama. Mudah-mudahan tuan-tuan dengan saya, anak-anaknya, adik-beradiknya, barangkali ibunya ataupun cucunya diuji oleh Allah dengan bermacam ragam ujian, atau kemungkinan tuan-tuan dengan saya ada sedikit masalah kesehatan. Saya yakin doa orang yang sedang iktikaf ini confirm itu mendapat perhatian lebih daripada orang lain, daripada Allah. Kita doakan mudah-mudahan tuan-tuan atau adik-beradiknya, saudara baraya, guru-gurunya barangkali, kita doakan bersama semua
semoga penyakitnya dikeluarkan oleh Allah dan diganti dengan kesehatan yang baik. Yang keduanya, selalu saya ingatkan untuk diri saya, kepada kalian, sepanjang hari ini sejak Allah keluarkan matahari sampai tenggelam tadi, kita lupa mendoakan kepada kedua ibu bapa kita. Kita doakan di ruang lingkar yang mulia ini sambil beriktikaf, mudah-mudahan kedua ibu bapa kita dimuliakan oleh Allah sama ada masih hidup ataupun sudah meninggal dunia. Begitu juga hadirin, kita doakan sahabat-sahabat kita sebagaimana maklum tadi ada qunut nazilah. Nama dia adalah qunut nazilah. Sebab Jais mengarahkan setiap kita sembahyang sekarang diadakan qunut nazilah. Artinya qunut ini adalah qunut yang dilaksanakan di setiap kita sembahyang. Khasnya sembahyang wajib, bukan sembahyang sunnah. Maknanya di rakaat terakhir dilakukan sunnah, yaitu qunut nazilah apabila muslim berhadapan dengan perkara yang paling besar, terutamanya sahabat-sahabat kita yang sedang membunuh syahid di Palestin atau di Al-Aqsa. Jadi mudah-mudahan mereka diberi kekuatan, kesabaran, dan mereka tidak akan pernah rugi pun. Sebab apa? Itulah yang mereka nak. Tidak ada kematian yang terbaik melainkan mati syahid. So kita doakan sebagai kekuatan, kesabaran ribuan orang yang barangkali sudah kembali ke rahmatullah, mudah-mudahan ditempatkan di tempat yang paling mulia. Begitu juga ibu bapa tuan-tuan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin, 2-3 kali pertemuan kita berbincang tentang sujud. Sebagaimana maklum, semua ibadah mahdhah. Ibadah mahdhah maknanya zakat, haji, kemudian berpuasa, sembahyang, itu namanya ibadah mahdhah. Dalam konteks ilmu fiqh ada ibadah mahdhah, ada ibadah ghairu mahdhah. Mahdhah adalah sesuatu yang sudah Allah set pasti itu. Tidak ada orang yang selamat melainkan mereka yang sembahyang. Sebab sembahyang 5 waktu itu ada sudah wajiban. Maghrib 3 rakaat, Isya 4 rakaat. Itu namanya ibadah mahdhah. Masuk Ramadan wajib berpuasa. Mau atau tidak wajib. Itu namanya ibadah mahdhah. Tetapi di sana ada ibadah ghairu mahdhah. Termasuk ibadah membersihkan surau, menjaga surau, menjaga masjid, menghidupkan lampunya, membantu anak fakir miskin, kemudian membuang perkara-perkara yang tak baik di tepi jalan. Itu namanya ibadah ghairu mahdhah. Dan dalam ibadah ghairu mahdhah ini di antara sembahyang, dan dalam sembahyang ada bermacam ragam pergerakan. Dan kita tahu di antara banyak-banyak ibadah dalam ibadah mahdhah adalah sembahyang. Contoh, kalau Ramadan, kebarangkali kita hanya ada ibadah sunat Syawal, Isnin, Kamis dan sebagainya. Kemudian ada ibadah Arafah, puasa Arafah, kemudian ada Asyura. Kemudian kalau zakat dia wajib, di situ ada infak, ada sedekah, ada hadiah macam-macam. Tetapi di antara ibadah-ibadah yang banyak ini, kebarangkali haji di situ ada umrah saja. Tapi apabila disebut sembahyang, dan Allah tentukan 5 kali itu wajib. Tetapi yang sunnah dia jauh berbeza, lebih banyak daripada yang wajib. Contoh, rawatib. Rawatib saja kalau kita tengok, ada rawatib muakkad, ada rawatib ghairu muakkad. Jelas sekali. Kemudian selain sunat rawatib, dia Allah letakkan tempat-tempat lain. Ada sembahyang tahajudnya sampai 12 rakaat, ada sembahyang hajatnya, ada sembahyang sunat mutlaknya, ada sembahyang sunat tawabihnya, ada sembahyang sunat tarawihnya, macam-macam. Ada sembahyang sunat witirnya, ada sembahyang sunat bermacam-macam tasbihnya. Dan semua sembahyang ini yang paling banyak adalah sujud. Hadirin, sehingga sujud itu sendiri adalah sesuatu yang paling mulia. Dan kita tahu sebagaimana ayat yang saya sebut itu hari, mula-mula Allah arahkan kepada makhluknya yaitu sujud, dan tidak disebut yang lain. Tengok ayat, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Allah sebut awal-awal dia adalah sujud. Dan dalam semua gerakan sembahyang, pergerakan sembahyang, paling tidak kita sami Allahu liman hamidah sekali dalam rakaat. Kemudian kita
rukuk hanya sekali dalam satu rakaat. Kemudian i'tidal hanya sekali sebagaimana duduk antara dua sujud satu adalah sekali. Tapi sujud dalam satu rakaat dia lebih daripada sekali. Maknanya kalau sembahyang Isya ada 4 rakaat, kita diwajibkan sujud 8 kali. Hadirin, betapa indahnya ini. Dan warna-warni sujud adalah lebih banyak daripada yang lain. Kalau sami Allahu liman hamidah hanya ada satu saja. Duduk antara dua sujud hanya ada satu saja. Tapi yang namanya sujud, ada sujud tilawah, betul kan? Kemudian ada sujud syukur, ada sujud sajadah, artinya ada sujud sahwi, ada sujud biasa, macam-macam. Lalu kenapa sujud itu begitu indah sekali? Kenapa begitu ditekankan sekali oleh Allah? Jelas dalam konteks hadis Rabi'ah, ya Rasulullah, udhuni. Tidakkah itu satu kes? Saya bermalam di rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil ada hubungan kekeluargaan. Dan saya sediakan wudu, ada wudu. Kalau wudu kita ambil dari sebabnya. Kalau wudu dalam ilmu bahasa Arab adalah air yang akan digunakan untuk ambil dari sebabnya. Itu namanya wudu. Kalau dokter berada dalam ilmu qawaid atau ilmu tafsir atau ilmu apapun berkaitan dengan bahasa Arab, dia berbeza. Wudu sebagaimana yang kita ambil dulu. Tapi kalau wudu, al-wudu bil fath adalah air yang akan digunakan untuk wudu. Suka takbir, saya sediakan segala-galanya untuk Rasulullah. Airnya sudah saya sediakan. Sebab saya tahu Nabi mesti bangun malam. Oke, tiba-tiba Nabi memberikan offer yang besar kepada saya. Sali, silakan apa yang perlu saya doakan kepada kamu. Bayangkan hadirin, bukan hanya bersama Nabi, tapi tiba-tiba Nabi itu memberikan satu hadiah yang besar. Apa yang patut saya doakan kepada kamu? La haula wala quwwata illa billah. Kita saja sekarang untuk ziarah kuburan Nabi begitu susah sekali, sebab jarak yang cukup jauh. Bayangkan kalau kita dibagi peluang sembahyang bersama Nabi, Nabi menjadi imam, kita di belakangnya. Dan ini bukan persoalan yang barangkali ya tentu mustahil untuk sekarang sebab Nabi sudah meninggal. Lebih daripada itu, bukan hanya dia bersama Nabi, bukan hanya dia sembahyang dengan Nabi, tapi offer. Nabi bagi satu maklumat hadiah yang besar. Apa yang perlu saya doakan untuk kamu kepada Allah, dan confirm doa Nabi itu adalah mustajab. So apa yang dia bilang? Ya Rasulullah, ya Rasulullah, uridu murafaqataka fil jannah. Ini hebatnya sahabat. Ya Rasul, tolong doakan saya supaya nantinya dapat bersamamu di surga. Itu orang yang bijak itu. Orang yang bijak adalah orang yang berfikir ulul albab. Bayangkan kebenaran kalian, kalau kita sakit, tentu dia minta, ya Rasul tolong doakan saya sakit. Semua orang ada masalah, dan tak mustahil dia pun juga ada banyak masalah. Mungkin masalah keluarganya, masalah dia, macam-macam masalah. Tetapi memandangkan dia adalah orang yang bijak. Apabila ada offer daripada Nabi, ya Rasulullah, tolong doakan saya supaya nantinya di alam akhirat bersama. Apa yang disebut Allah dzalik. Sebab persoalan surga adalah bukan di tangan saya, kata Nabi. Persoalan surga adalah sama sekali bukan atas kuasa saya, tentu atas kuasa Allah. Sedangkan sahabiah ini minta supaya bersama Nabi di surga. Sehingga Nabi mengatakan, Allah dzalik, bolehkah kamu minta yang lain selain itu? Apa yang perempuan ini minta kepada Nabi? Ya Rasulullah, saya nak ini saja. Maknanya dia seakan-akan menekan kepada Nabi, kalau memang engkau ya Rasul nak doakan saya, tolong doakan supaya saya bersamamu nanti di jannah. Apa Nabi sebut? Tentu datang malaikat Jibril. Kalaupun surga bukan di tangan Nabi, tapi Nabi taulik dia. Apa Nabi sebut? Fa'alaika bi kathratis sujud. Tengok ini, fa'alaika bi kathratis sujud. Dan hebatnya jawaban Nabi ini bukan hanya
hanya kepada perempuan ini yang minta didoakan atas offer Nabi, tetapi kepada tuan-tuan dengan saya. Satu jawaban yang hebat yang ditujukan bukan kepada orang ini tapi kepada seluruh umatnya. Fa'alaika bikathrati sujud, hendaklah kamu banyak sujud. Dan kita tahu tidak ada orang-orang yang berjaya dari kalangan Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal yang tidak banyak sujudnya. Sebut saja Imam Ghazali, sebut saja para alim Hasan al-Basri, para khalifah khulafaur rasyidin, tabi'in, para pejuang Islam yang bersama dengan Muhammad Al-Fatih. Mereka adalah orang-orang yang banyak sujud. Jadi sujud adalah kemuliaan. Sujud adalah menunjukkan dia adalah ta'abbudiyah kepada Allah. Itulah banyak jenis sujud. Oke, kita tengok sujud sahwi sudah selesai. Kemudian kita masuk sekarang ke sujud tilawah. Walaupun di sana nanti ada sujud syukur. Adakah ada perbezaan antara sujud syukur dengan sujud tilawah? Bolehkah membaca ayat Al-Quran dalam sembahnya? Dia baca ayat itu dengan sengaja untuk supaya sujud tilawah. Bolehkah tidak? Berikutnya hadirin, apa hukum sujud tilawah? Adakah sunnah? Adakah wajib? Tengok, apabila ilmu dibongkar itu, kita betapa hebatnya ilmu Allah. Mungkin selama ini kita pikir oke, sujud tilawah, sembahyang subuh di pagi subuh, sembahyang pagi Jumat membaca ayat sajadah, betul kan? Kemudian dia itu sebenarnya sujud tilawah adalah pembahasan yang begitu besar. Di sana apa syarat-syaratnya, apa hukumnya, bagaimana kalau tidak sujud tilawah, apa yang terjadi dengan Umar tentang sujud tilawah. Adakah sujud tilawah itu hanya kepada orang yang membaca atau kepada orang al-mustami' atau kepada orang as-sami'? Apa perbezaan antara al-mustami' dengan as-sami'? Wa asbab dan apa sebab-sebab sujud tilawah? Hadirin yang dirahmati Allah, ini adalah barangkali pembahasan yang akan saya bawa yang berkaitan dengan ini. Kemudian dalil masyru'iyyah sajdatil tilawah. Saya suka sekali apabila pembahasan dia ada rujukan. Maknanya rujukan kita pasti itu. Di mana dasarnya, di mana hadisnya, macam mana qaulul ulama. Tengok ini. Dalil masyru'iyyah sajdatil tilawah. Semua maklum bahwa dalam Al-Quran ada 14 tempat digalakkan oleh Allah untuk sujud tilawah. Walaupun nanti di antara alim ulama, ulama mazhab ada perbezaan itu. Tapi perbezaannya dia sedikit. Tetapi mana dasarnya? Kita tengok. Zamma Allah Ta'ala tarika sujud biqawlihi. Pertama, hebatnya pengarang kita pilih Al-Bahrum Syekh Profesor Dr. Rahman Az-Zuhaili. Dia kata Allah sangat-sangat benci, Allah sangat-sangat menghina kepada orang yang meninggalkan sujud. Kita tengok ayat. Wa idza quri'a 'alaihimul Qur'anu la yasjudun. Kita boleh cek surat Al-Insyiqaq ayat ke-21. Maknanya ayat ini adalah penghinaan Allah kepada orang-orang yang tidak mau sujud. Sama ada dari kalangan jin atau manusia atau orang kafir. Dan apa akibatnya? Jelas ayat ini. Wa idza quri'a 'alaihimul Qur'an la yasjudun. Wahai orang Ansar, wahai orang Muhajirin, apabila dibacakan kepada mereka, diarahkan kepada mereka supaya mereka sujud, la yasjudun, mereka tidak mau sujud. Artinya penghinaan Allah kepada orang apabila ada arahan sujud kemudian dia tidak sujud sangat jelas. Dari sudut dalil inilah arahan daripada ataupun arahan untuk melaksanakan sujud tilawah. Kita tengok dari sudut hadis. Thabata 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam fi sya'niha ahadits katsira. Rupanya arahan sujud terlalu banyak. Bukan hanya dari konteks Al-Quran tapi juga konteks hadis. Tengok hadis ini. Ada hadis Khabar bin Umar, yaitu hadis daripada Ibnu Umar. Ibnu Umar maknanya Abdullah. Kalau disebut Ibnu Abbas adalah Abdullah, sehingga orang-orang dulu itu apabila Nabi pernah menyebutkan nama terbaik adalah Abdullah.
Jadi para sahabat itu tak buang masa apabila ada anak lelaki Abdullah, di bagian laki Abdullah, untuk mengambil keberkatan nama Abdullah. Tetapi memandangkan ramai yang dibagi nama Abdullah sehingga bingung itu. Abdullah yang mana satu? Sehingga ada dikatakan Ibnu Umar, anak Sayyidina Umar, namanya Abdullah. Ibnu Abbas, anak kepada Ibnu Abbas, paman Nabi. Kerana ini, karena Rasulullah yang Quran surah. Suatu ketika kata Ibnu Umar, Nabi itu kan santai sifatnya ini. Kadang-kadang memanggil sahabat untuk baca Al-Quran. Nabi tak baca tapi Nabi dengar. Kadang-kadang dipanggil sahabat kemudian Nabi baca Al-Quran. Dia kata, suatu ketika Nabi membaca ayat Al-Quran dan kami semua mendengar. Tiba-tiba fayaqra'us sajadah. Nabi membaca surah As-Sajdah. Fayasjud. Tentu apabila sampai kepada ayat yang mengarahkan, memerintahkan sujud, oke, kami semua adalah sujud dan Nabi sujud. Hatta ma yajidu ahaduna makanan li mawdi'i jabhati. Sehingga ini kes pertama kali. Sehingga apabila kami mendengar dan kami nampak Nabi sujud, semua sahabat sujud. Seakan-akan dari ramainya sahabat yang sujud, tak ada satupun yang tak sujud, sehingga seakan-akan tidak ada tempat untuk sujud dari penuhnya sahabat yang sujud. Kemudian dalam konteks hadis lain, ada hadis yang berkaitan dengan ayat ini. Cumanya kenapa penting sujud apabila mendengar ayat sajadah? Dikatakan di sini, wa sujuduha dalilul iman. Mana-mana orang sujud tatkala mendengar ayat sajadah, ini menunjukkan dia adalah hamba Allah yang betul-betul kuat imannya. Rupanya bisa. Maknanya, apabila kita membaca Al-Quran atau mendengar sedangkan ayat sajadah, sebagaimana ayat yang saya baca tadi, tidakkah ayat ini wa yakhruna lil azqan yabquna wa yaziduhum khusyu'an. Jadinya dari falsafahnya Allah akan membezakan ini kekuatan iman seseorang kalau dia sujud mendengar ayat sajadah. Yang namanya sujud tilawah menandakan iman orang itu adalah iman yang sungguh, adalah iman yang kuat. Itu satu. Yang kedua, wa tariqul jannah. Jelas itu. Mana-mana orang banyak sujud, dia sudah meletakkan setuli untuk menuju ke surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga dalam hadis marfu, rahasianya apa? Rupanya ada rahasia yang sangat-sangat hebat. Pertama, idza qara'a ibnu Adam as-sajada fasajada. Ini di antara rahasia ini. Kenapa mungkin kita tidak terasa apa-apa, hanya sujud saja? Rupanya tidak. Dia kata, apabila anak Adam membaca ayat sajadah, sama ada di surat As-Sajdah atau di surat yang lain, termasuk surat Al-Isra, dia pun ada. Dia kata, i'tazala syaitan yabki. Rupanya apabila kita membaca ayat sajadah dan kita sujud, yang disebut sujud tilawah, atau ada orang baca ayat sajadah dan kita sujud yang mendengar, i'tazala syaitan, syaitan lari bertempiran. Dan ditakutnya kepada orang yang sedang sujud. Dan lagi dahsyat, yabki, syaitan itu lari dan dia menangis. Kemudian yaqul, sambil syaitan itu berkata, ya wailah, celaka. Dia kata celaka. Umira ibnu Adam bisujud fasajada falahu jannah. Manusia ini, kata syaitan, yang sambil dia lari sebab kita sujud, dia kata anak Adam itu diarahkan sujud dan dia sujud, falahu jannah, maka dia mendapat hadiah syurga. Kata syaitan. Sebab syaitan itu ingkar. Kemudian berikutnya, wa umirtu bisujud fa asaitu fanina. Sedangkan saya diarahkan oleh Allah supaya sujud kepada Adam dan saya ingkar, maka wajib bagi saya untuk dimasukkan ke neraka. Ini semua adalah dasar-dasar betapa pentingnya sujud, termasuk sujud tilawah. Kemudian berikutnya, ini ada riwayat juga Ibnu Mas'ud
saya belum bicara kepada hukum. Hukumnya apa itu nanti. Ibnu Mas'ud itu adalah sahabat yang hebat. Dia kata, "Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara'a wan najm." Suatu ketika Nabi sembahyang, dan Nabi itu sangat asyik aku baca Al-Quran. Kemudian suatu ketika juga Nabi tidak sembahyang, tetapi Nabi baca surah wan najm. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa. Al-ayat. Kemudian apabila Nabi baca, fasajada fiha. Kemudian Nabi sujud. Sebab apa? Di situ ada ayat yang mengarahkan supaya sujud. Fasajada, Nabi sujud. Wasajada ma'ahul jinnu wal in. Nabi bagi tahu, tatkala saya sujud, bukan hanya sahabat yang sujud, bukan hanya saya sujud, tetapi jin Islam juga ikut sujud. Wasajada ma'ahul jinnu wal ins. Rupanya orang yang tahu itu hebatnya sujud tilawah, mesti dia merasa malu apabila dia sujud. Kenapa? Apabila hadir jin. Jin yang mana? Tonton, cek dalam kitab Subhanul Fadilatu. Kalau kita bagi salam, Assalamualaikum warahmatullah dalam sembahyang, tidakkah sunnah apabila kita bagi salam, salam kita ini kepada siapa ini? Maknanya salam itu kan doa. Maknanya dalam hati mesti ada perasaan, oh salam saya kepada orang sebelah kanan saya, itu salam. Jadi kita akan bagi salam, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Dan kita tahu salam itu adalah doa. So kepada siapa kita doa? Maka itu sunnah. Doa dalam salam apabila kita sembahyang untuk diniatkan kepada orang sebelah kanan, sebelah kiri, juga jin-jin yang muslim. Jin-jin yang muslim. La haula wala quwwata. Walaupun mungkin tuan-tuan dengan saya pernah terlepas atau tak terfikir itu. Rupanya apabila kita baca surat Sajadah atau surah An-Najm atau surah Al-Alaq, wasjud waqtarib, jin-jin yang mendengar bacaan itu, sama ada dari jarak jauh atau dia hadir, semuanya sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini hadis daripada Ibnu Mas'ud. Tetapi dari ramai-ramai orang-orang yang sujud waktu Nabi sujud membaca surah An-Najm tadi, ada seorang yang tidak sujud. Dan Nabi tahu dia tidak sujud. Nama dia siapa? Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf datang. Sebab kalaupun dia kafir ataupun dia munafik sekalipun, dia faham, dia tahu dan boleh baca Al-Quran. Termasuk Abu Jahal, dia tahu confirm itu. Apabila Nabi sujud, orang Ansar, orang Muhajirin sujud, rupanya di ujung sana ada satu hamba Allah yang tidak sujud. Namanya Umayyah bin Khalaf. Apa yang terjadi hadirin? Apa yang terjadi dengan Umayyah bin Khalaf? Yang tatkala Nabi baca ayat yang berkaitan dengan sajadah atau sujud tilawah, nama sujudnya, dia seorang tidak sujud. Malang sekali nasib dia. Faqutila yawma badrin musyrikan. Faqutila yawma badrin musyrikan. Apabila terjadi perang Badar yang dahsyat di bulan Ramadan yang pertama tahun kedua Hijrah, dia adalah orang yang terbunuh dan dibunuh dan mati dalam keadaan syahid. Jadi maknanya falsafah dalam sujud itu begitu hebat sekali. Ini dari sujud, apa itu dari sujud, dalil betapa pentingnya sujud tilawah. Sekarang dari sujud hukum, bagaimana pandangan ulama mazhab? Kita tengok ini. Indal Hanafiyah, tengok ini, sajdatul tilawah wajibah. Pandangan Abu Hanifah rahimahullah ta'ala, mana-mana orang membaca ataupun mustami', orang yang mendengar, ataupun as-sami', mustami' berbeza.
Kalau mustami, apabila kita dalam Ramadan, kita bertadarus. Ada 6, 5, 7 orang. Maknanya orang yang datang itu dia duduk bersama, confirm dia akan mendengar bacaan kawan yang baca. Itu namanya mustami. Tapi kalau as-sami adalah orang yang mendengar, tiba-tiba mendengar. Itu namanya as-sami. Dia tidak bermaksud untuk mendengar bacaan kawan, tetapi tiba-tiba mendengar dan dia tahu apa yang dia baca itu adalah ayat saja. Itu namanya sami. Pandangan Abu Hanifah rahimahullah ta'ala, sekalipun dia as-sami, tiba-tiba mendengar. Katakan imam baca di sini, dia berada di rumahnya dan mendengar suara imam yang membaca di sini, itu namanya as-sami. Abu Hanifah berpandangan hukum sujud bagi orang yang tiba-tiba mendengar juga dia adalah wajib. Apatah lagi orang yang membaca. Ingat, ini pandangan siapa? Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Jadi maaf kepada kalian, ini saya agak serius selama ini. Ya mungkin ilmu ini apabila tidak dibuang-buangkan, ia hanya tahu sujud-sujud macam itu. Kemudian wa indal malikiyah wasyafi'iyah wal hanabilah, pandangan tiga mazhab ini, apabila kita membaca atau mendengar bacaan kawan dan kita tidak mendengar atau terdengar tiba-tiba, hukum dia adalah tidak wajib, tapi adalah sunnah. Itu saja. Itu dari kalangan tiga mazhab dan berbeza dengan Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Kemudian aina dalil. Jadi orang-orang berilmu itu cerdik. Mana dasar yang digunakan oleh Abu Hanifah? Kenapa wajib itu? Apabila kita baca surat As-Sajdah atau yang lain, kenapa wajib? Adakah Abu Hanifah itu berpikir, oh saja pendapat saya? Tidak. Mana-mana orang mazhab adalah orang yang Allah istimewakan dari sudut ilmu. Walaupun ada perbezaan, contoh perbezaan antara mazhab dengan orang mazhab. Sebagaimana maklum bahwa Abu Hanifah berpandangan apabila menyentuh istri, dia tidak batal. Yang batal apabila dia bersama, bersetubuh, itu saja. Begitu juga Ibnu Abbas, pandangannya adalah sama. Kemudian, tidakkah Imam Malik dan Imam Ahmad berpandangan, oh, kalau menyentuh disengaja, dia adalah batal. Apabila tidak, dia tidak batal. Itu kan berbeza. Allah. Dan Imam Syafi'i berpandangan sengaja atau tidak menyentuh istri atau perempuan dia adalah batal. Ini berpandangan perbezaan antara mazhab. Begitu juga dalam sujud tilawah. Jadi insyaallah untuk berikutnya berkaitan dengan dalil dulu dan nanti akan dibawa dengan hukum hakam lebih jelas. Kita akan bawa dari masa ke masa, dan semoga Allah memberkati tuan-tuan dengan saya dan dapat beribadah sebaik mungkin sebelum roh ini dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, dan insyaallah tak lama lagi kita akan mendengar naungan azan dan kita sambung ibadah kita dengan salat jamaah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.